Фотографсем пирки саманта тытса чарма пултаракансем теҫҫӗ. Шӑпах ҫавӑн пек асамлӑ мел урлӑ Виктор Тимкин куракана Чӑваш Ен тӗп хулин 69 ҫул каяллахи урамӗсене илсе ҫитерет. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Шупашкар 1953 фотокурав уҫӑлчӗ. Тӗрӗссипе кӑна пӗр сӑнӳкерчӗк куравӗ темелле. Унӑн тӑршшӗ пилӗк метр ҫурӑ, урлӑшӗ пӗр хӑлаҫ. Хулан кун пек панорами пирӗн урӑх ҫук. Оригинал Шупашкарӑн унчченхи варрине тӗпӗ-йӗрӗпе уҫҫӑн кӑтартать. Ӑна темиҫе сӑнӳкерчӗке алӑ вӗҫҫӗн ҫыпӑҫтарса пухнӑ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ те хаклӑ фотографие Владимир Трофимов таврапӗлӳҫӗ тирпейлӗн реставрацилесе ҫӗнӗ сӑн-сӑпат панӑ. Кашни кадрӑн чӑн калӑпӑшӗ 13-пе 18 сантиметр кӑна, анчах вӗсене пысӑклатсан пахалӑх нимӗн чухлӗ те ҫухалман иккен. Панорамӑпа юнашар тепӗр 20 хурапа шурӑ сӑнӳкерчӗк. Кивӗ хула шыв айне юлнӑ, ҫавӑнпа паянхи куракан унчченхи Чӑваш драма театрне, хӑна ҫурчӗсемпе Волга ресторана, Симӗс пасарпа Купса ҫурчӗсене кӑсӑкланса пӑхать. Ку куравра 1953 ҫулхи Шупашкар тӗсӗ, архитектура, пӳртсем, урамсем, хальхи куна ҫитеймен ҫуртсем. Ведь Шупашкар историйӗ вӑл тӗлӗнмелле залив вырӑнӗнче ӗнтӗ хӗрлӗ тапхӑр вырӑнӗнче шыв халь, унта ҫуртсем ҫуккӑ. Вот ҫав вӑхӑтран, 53 ҫултан питӗ нумай улшӑнусем пирӗн Шупашкар архитектуринче. Курав кураторӗ Алексей Киров каласа панӑ тӑрӑх, Виктор Тимкин фотографисене 1953 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнчи пӗр уяр кун ӳкернӗ. Тен, ҫак ӗҫе вӑл тӗллевлӗнех тунӑ пуль, мӗншӗн тесен Тимкин сӑнӳкерчӗксене ҫав ҫулах Гуманитари ӑслӑхӗн институтне леҫсе панӑ тет вӑл. Кашни фотографи айӗнче ун ҫинчен кӗскен ҫырса кӑтартни пур. Ҫуртсене цифрӑпа палӑртни те пӗлтерӗшлӗ. Ман шухӑшпа, ҫак курав питӗ паллӑ. Тӗпчевҫӗсем ҫавӑн пек шыраса тупса кашни ҫуртӑн ятне пӗлсе ҫавӑн пирӗн ҫак фотографисенче кӑтартни пирӗншӗн питӗ лайӑх, питӗ паллӑ, питӗ питӗ лайӑх тапхӑр пирӗн курав ҫак Шупашкар урамӗсем пирӗн залсенче кӑтартни ман шухӑшпа питӗ кирлӗ япала. Курав Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен анчах пырать. Кайса курма васкӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Анна Филиппова, Игорь Ульянов.